Oh, udah luar biasa deh. Oh, penontonnya kayun masih nonton. Ya, itu nujuan. Tujuannya apa? Apa tujuannya? Nyanggra Ida Betara tetun napak pertiwi. Ini tujuannya. Oh. Ke gong pada demen nanti nih. Engkén? Eh, satu gong tes matongos. Nah, sini. Jalan mindik, yuk. Raya. Yuk. Yuk. Eh, kéngkénan minceran di dalam hujan. Sut, udah apa kabar? Ayo. Dalem. Kéngkénan. 5 bulan muluk nak. Bang misi kujet-kujet. Udah 5 bulan muluk bau béki san hujan. Iya, hujan bau béki lah muluk musim. Sing anu nak sakti dari di kalian ah.